Bonjour, je suis de nouveau avec vous. Le travail est indispensable à l'homme. Il lui permet de survivre et d'assurer son confort. Il lui apporte aussi le respect des autres. Chacun doit faire avec amour un travail qui lui convient. أقرأ قراءة ثانية. Le travail est indispensable à l'homme. Il lui permet de survivre et d'assurer son confort. Il lui apporte aussi le respect des autres. Chacun doit faire avec amour son travail qui lui convient. مرة ثالثة وأخيرة. Je lis pour une troisième fois. أقرأ لمرة ثالثة. Le travail est indispensable à l'homme. Il lui permet de survivre et d'assurer son confort. Il lui apporte aussi le respect des autres. Chacun doit faire avec amour un travail qui lui convient. نشرح الآن. Le travail est indispensable à l'homme. Le travail est indispensable يعني العمل هو ضروري لا غنى عنه indispensable indispensable à l'homme للإنسان. l'homme هي تكون الرجل la femme هي المرأة لكن هنا في معنى الإنسان. Ok, le travail est indispensable à l'homme. Il lui permet de survivre et d'assurer son confort. تعال قبل ما نشرح هذه الكلمة نفكر في الفاعل. الفاعل هذه الجملة il. الفعل هذه الجملة permet. الفعل هي permet. الفاعل هي il. il يعني هو من؟ معناها le travail. عوض أن نقول le travail ستكون تكرار فقلنا هنا il تعوض كلمة le travail. permet يمكن من؟ يمكن الإنسان. كان ممكن نقوله il permet à l'homme عشان ما تكونش تكرار il permet à l'homme فغيرنا كلمة à l'homme كلها à l'homme يعني غيرناها بلوي. il lui permet le travail permet à l'homme معناها العمل يمكن ماذا الإنسان il lui permet de faire quoi يعمل يعني يساعده أو يمكنه من ماذا de survivre أن يعيش de survivre et d'assurer son confort. assurer يعني يضمن son confort الراحة. راحة من؟ راحة الإنسان. le confort de l'homme معناها le travail permet à l'homme de survivre et d'assurer le confort de l'homme. لاحظتوا؟ فهنا عوضنا à l'homme هنا à l'homme عوضناها lui à lui. il permet à lui ou il lui permet ou bien il lui permet. وهنا son confort le confort de qui؟ راحة من؟ راحة الإنسان. المفروض نقول d'assurer le confort de l'homme. ستكون كذلك كلمة homme تكرار فغيرناها بالadjectif possessif هذا son. اوكي mon confort راحتي ton confort راحتك son confort راحتهم notre confort راحتنا votre confort راحتكم leur confort راحتهم. اوكي son confort il lui apporte il تعود على ماذا؟ على le travail. il lui apporte يعني il apporte à l'homme يعني يجلب للإنسان le travail apporte à l'homme وإلا il lui apporte aussi كذلك يجلب الإنسان كذلك le respect des autres. le respect يعني احترام أو تقدير les autres des autres تقدير الآخرين. les autres يعني الآخرين. هنا des autres تقدير الآخرين مضاف ومضاف إليه. بالعربي نقول تقدير الآخرين. لاحظوا كلمتين فقط. نقول باب القسم كلمتين فقط مضاف مضاف إليه. باب ماذا؟ باب القسم.
أوكي، كتاب الطفل كلمتين فقط، بينما في الفرنسية لازم 3 كلمات حتى نعبر أن هذه الأشياء تنتمي لهذه الأشياء، هذا الشيء ينتمي لذاك الشيء. مثلا نقول le livre de l'enfant، لاحظوا le livre كلمة، de هذيك كلمة، l'enfant كلمة ثانية. أوكي، فضروري كلمة de لتعبر عن هذه الأشياء مضاف، هذا الشيء مضاف للأشياء. مثلا نقول باب القسم، باب مضاف للقسم يعني تابع القسم. ولو قلناها بالفرنسية سنقول la porte، لا كلاس ما عندهاش معنى بالعربي، لا بورت لا كلاس معناها باب القسم عندها معنى، لكن بالفرنسية سنقول نضيف كلمة دو وستقول لا بورت دو لا كلاس. دو مهمة جدا لتعبر عن إضافة الأشياء للأشياء. أوكي، وهكذا. فنقول هنا il lui apporte aussi، يجلب إليه كذلك الاحترام des autres، le respect des autres، احترام الآخرين. chacun كل واحد، chacun لو قلنا كل واحدة سنضيف هنا أو سنقول chacune، لكن هنا نقول chacun chaque homme. chacun doit faire يجب عليه أن يعمل ماذا؟ avec amour، أن يعمل avec amour بحب، avec amour un travail، عليه أن يعمل عملا بحب qui lui convient، يعمل عمل مناسب له بحب. لو ترجمناها سنقول كل واحد يجب عليه أن يقوم بعمل مناسب له بحب، لكن في التركيب ما يجيش نفس الترجمة. فأشرح كلمة بكلمة، شرحت المعنى العام لهذه الجملة وسأشرح كلمة بكلمة. chacun كل واحد doit faire يجب عليه أن يعمل avec amour بحب un travail عمل qui lui convient، qui يعني الذي convient lui convient يناسبه. أوكي، convient يعني يناسب، يناسب من؟ l'homme. أوكي، نقرأ آخر مرة مع بعض لنتمكن. أرجو منكم أن تأخذوا دفتر الخاص بالفرنسية وتكتبوا هذه الفقرة، ثم يمكنكم توقف الفيديو وتكتبوها غيبا، سواء حفظتوها أو قبل ما تحفظوها أم تكتبوها في شكل إملاء. أنا أقرأ وأنت تكتب من دون ما تشوف لي الشرائح. أوكي. Le travail est indispensable à l'homme. Il lui permet de survivre et d'assurer son confort. Il lui apporte aussi le respect des autres. Chacun doit faire avec amour un travail qui lui convient. Ok, très très bien. أمر إلى الفكرة الثانية. Le travail est une nécessité pour l'homme. Le travail est une nécessité pour l'homme. Le travail est une nécessité يعني العمل هو ضرورة، une nécessité ضرورة. أوكي، pour l'homme للإنسان. أوكي، أحفظها هذه. Le travail est une nécessité pour l'homme. أعد ورائي. Le travail est une nécessité pour l'homme. توقف الفيديو أو لا أقول توقف الفيديو، معناها لا ترى الشريحة وتكتب هذه الإملاء. اكتب le travail est une nécessité. nécessité. اكتب وأعد ورائي. nécessité pour l'homme. pour l'homme للإنسان. pour l'homme. très bien. الآن انظر إلى الشريحة وصحح الأخطاء معك. أوكي، ما معنى هذه الجملة؟ كنت قد شرحتها، اشرحها لنفسك ثم استمع مرة ثانية وتأكد من المعنى. أوكي، on continue. Le texte une première fois
vous suivez. أقرأ النص أول مرة وأنتم تتابعونني. Ok. Travailler, c'est agir pour assurer sa survie et son confort sur les plans matériels et intellectuels. Le confort nécessite plus de travail que la survie, mais il est plus satisfaisant. Assurer sa survie matérielle, c'est pouvoir manger, s'habiller, s'abriter et se soigner. Assurer son confort matériel, c'est pouvoir choisir et améliorer ses conditions de vie matérielles. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. Je lis une deuxième fois, vous essayez de lire avec moi. أوكي أقرأ مرة ثانية حاولوا أن تقرأوا معي. سأقرأ ببطء. Travailler, c'est agir pour assurer sa survie et son confort sur les plans matériels et intellectuels. Le confort nécessite plus de travail que la survie, mais il est plus satisfaisant. Assurer sa survie matérielle, c'est pouvoir manger, s'habiller, s'abriter et se soigner. Assurer son confort matériel, c'est pouvoir choisir et améliorer ses conditions de vie matérielle. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. Alors, on lit pour la troisième et la dernière fois avant d'expliquer ce texte. نقرأ للمرة الثالثة والأخيرة قبل ما نشرح هذا النص. القراءة مهمة جدا، لا تملون من القراءة. On lit ensemble. Travailler, c'est agir pour assurer sa survie et son confort sur les plans matériels et intellectuels. Le confort nécessite plus de travail que la survie, mais il est plus satisfaisant. Assurer sa survie matérielle, c'est pouvoir manger, s'habiller, s'abriter et se soigner. Assurer son confort matériel, c'est pouvoir choisir et améliorer ses conditions de vie matérielles. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter, mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. De ce beau texte. نبدأ شرح هذا النص الجميل. Travailler هو أن تعمل، يعني هنا تستخدم l'infinitif لكي يقول الإنسان الذي يعمل أو أن تعمل. يعني travailler c'est agir pour assurer sa survie et son confort. ok هنا travailler c'est agir، يعني تتحرك، c'est agir الواحد يتحرك. ما معنى travailler؟ هو أنك تتحرك pour assurer لتضمن sa survie الحياة. هنا تستخدم مع هو، يعني الإنسان الذي يتحرك هو ليضمن البقاء sa survie الحياة البقاء et son confort والراحة، يضمن راحته. هو travailler الإنسان الذي يذهب ليعمل هو يتحرك لكي يضمن بقاءه وراحته son confort. Sur les plans على الصعيد sur les plans على الصعيد matériel sur les plans matériels et intellectuels. هنا
على أو في الميدان أي ميدان المادي ماتيريال والذهني أو الفكري. أوكي هنا حطينا لي بلان بالعربي، لا لو ترجمناها بالعربي على الصعيد المادي والفكري ولا على الميدانين أو على الصعيدين. على كل حال هنا لي بلان لأن هنا عندنا دو بلان ماتيريال et intellectuel على الصعيد الفكري والمادي. لو كونفور الراحة nécessite تتطلب plus de travail أكثر عمل من البقاء. أوكي يعني لكي تضمن الراحة عليك أن تعمل أكثر من أن تضمن فقط البقاء. mais il est plus satisfaisant يعني هو أكثر مرضي، يعني أنك تعمل أكثر لكي تجلب الراحة، ترضى عن نفسك أكثر et plus satisfaisant. أوكي تعمل لكي تضمن البقاء تشعر بالملل والتعب، لكن لو كنت تعمل لكي تضمن الراحة تكون عندك شعور بالرضا أكثر. أوكي satisfaisant يعني الشعور بالرضا. Travailler, c'est agir pour assurer sa vie et son confort sur les plans matériels et intellectuels. Le confort nécessite plus de travail que la survie, mais il est plus satisfaisant. Ok. On continue. La vie matérielle, c'est pouvoir manger, s'habiller, s'abriter et se soigner. يعني أنك تعمل لتضمن البقاء المادي هو أنك تقدر تأكل، تلبس، وتجد لك مأوى وتتعالج. أوكي نشرح الكلمات بالكلمة بكلمة. assurer تضمن sa survie matérielle البقاء المادي c'est pouvoir manger هو أنك تقدر pouvoir يعني تقدر تستطيع تأكل. أوكي c'est pouvoir manger لما تعمل يعني تأكل، لو لا تعمل ما فيش أكل. s'habiller تلبس. أوكي تستر نفسك، تختار وهكذا. s'abriter تجد لك مأوى، تجد بيتا تسكن فيه. et se soigner وتعالج نفسك وتعالج نفسك. أوكي هذا كله بفضل العمل. assurer sa survie matérielle c'est pouvoir manger, s'habiller, s'abriter et se soigner. أوكي فكرة ثانية نمر إليها. matériel. Assurer son confort matériel, c'est pouvoir choisir et améliorer ses conditions de vie matérielles. Assurer تضمن يضمن الإنسان راحته المادية. ما معنى c'est pouvoir يعني أنه يتمكن c'est pouvoir choisir يتمكن من الاختيار et améliorer ويحسن. أوكي ses conditions de vie matérielle يحسن ظروف حياته المادية. أوكي الترجمة ما تكونش نفسها بالضبط، لكن أحاول أن أقرب لكم الترجمة. لو كانت حرفية ما تأدي معنا، فأديكم الفكرة العامة. assurer son confort matériel c'est pouvoir choisir يعني تضمن حياتك المادية يجب عليك ولا هو يتمثل في أنك يمكنك اختيار وتحسين الظروف لحياتك المادية. أوكي. Assurer son confort matériel, c'est pouvoir choisir et améliorer ses conditions de vie. Ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. يعني وأن تضمن احتياجاتك الذهنية أو الفكرية هو أنك
تتعلم c'est apprendre à parler. تتعلم كيف تتكلم. lire تتعلم الكتابة. écrire lire قراءة. écrire الكتابة et compter تعد. mais ولكن c'est aussi كذلك se cultiver تتثقف. se distraire يترفه. raisonner تفكر. تناقش يعني تفكر لا تأخذ الأشياء بطريقة مسلمة. raisonner. أوكي. هنا أفكار جميلة جدا كيفاش تضمن الأشياء التي تحتاجها أو يحتاجها الإنسان. أوكي. اكتبها واحفظها وخليها من أفكارك الأساسية سواء بلغتك الأم اللغة العربية أو حتى بالفرنسية. تتبنى هذه الأفكار جميلة جدا. Ok, assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. شوفوا compter فيها حرف البي هنا نقراهاش ولكن نكتبها. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. Ok. لتضمن احتياجاتك الفكرية عليك أن تتعلم كيف تتكلم، كيف تقرأ، كيف تكتب، كيف تحسب. أوكي. ولكن كذلك عليك أن لتضمن احتياجاتك الفكرية أن تتثقف. se cultiver الإنسان عليه أن يتثقف. se distraire أن يترفه. و raisonner أن يفكر. أوكي. J'ai choisi un exercice pour vous qui peut vous être utile à apprendre les idées et les mots. J'ai choisi une seule idée. اخترت لكم تدريب هو عن الإملاء. هو إملاء يمكن يكون يساعدكم لحفظ الأفكار وخاصة الكلمات. اخترت فكرة فقط. Alors vous écrivez assurer ses besoins intellectuels. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler. Je répète, oui. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler. Virgule, lire, virgule, فاصلة يعني, écrire et compter. Point. نقطة. Ok, je répète. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. Point. Mais c'est aussi se cultiver. Mais c'est aussi se cultiver. Virgule. Se distraire. Se distraire. Virgule. Raisonner. Raisonner, etc. Ok. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. Assurer ses besoins intellectuels, c'est apprendre à parler, lire, écrire et compter. Mais c'est aussi se cultiver, se distraire, raisonner, etc. أوكي. أتمنى أن كنت كتبت هذه الأفكار. هي أفكار جميلة. كذلك فرصة لتكتب الإملاء وتتعلم طريقة الكتابة. أوكي. ثم تتأكد الآن من الأخطاء. لو في أخطاء صححها ثم أعد الكتابة. هذا مفيد جدا.
ses besoins intellectuels, assurer ses besoins intellectuels يعني ضمان les besoins de l'homme أفكار لا احتياجات besoin يعني احتياجات شوف كيف نكتبها BESOIN S الجمع هنا ses besoins احتياجاته les besoins de l'homme intellectuel لاحظ هنا on a double L intellectuel ok c'est apprendre de paix apprendre à parler lire écrire et compter mais c'est aussi se cultiver se distraire à هنا raisonner de zen هنا ok merci beaucoup au revoir et à la prochaine